My name is Dale Von Sagan. 私の名前はデール・ボンセッゲン Liz and I come from Denver, Colorado. 私はですね、コロラド州のデンバーから参りました。 My first life, I was a mathematics teacher. まずはじめにですね、私のキャリアが始まったのはですね、数学の先生としてまさしめの職業を得ました。 And then God called me to be a children's pastor. そしてですね、神は私にですね、子供たちの牧師になるようにという使命を与えてくださいました。 I worked for many years in the Church of the Nazarene in Denver, Colorado as their children's pastor. そしてコロラド州のデンバーのナザレというところでですね、子供たちの牧師として長年働きました。 And then God called me to be in charge of something called One Way Street. そしてまた神は私にワンウェイストリートというミッションを与えてください People ました。 ask me, what does One Way Street mean? 人々がですね、私にこのワンウェイストリートというのは一体どういう意味というふうによく聞きます。 One Way Street means that there is one way to heaven, これはですね、天国への一本通行とでも訳したらよろしいでしょうかね。 and that one way to heaven is through Jesus Christ. そして神につながるたった一つの道というふうに解釈していただければ結構でございます。 And One Way Street exists to help boys and girls know more about Jesus Christ. そしてですね、このワンウェイストリートというのはですね、子どもたちにキリストが何かということを伝えることを意味しております。 And we spend most of our time now traveling across the United States and around the world. そして私どもはですね、アメリカ国内にとどまらず世界中を旅して私どものメッセージを伝えてまいります。 Telling boys and girls about Jesus Christ and helping men and women like you to be better teachers for those children. そして、世界中にいる良い子の皆さんにはですね、イエス・キリストについて何であるかということを伝えます。そしてこのように皆様方に大人の皆様にはどんな風にして子どもたちにメッセージを伝える良い先生になっていただけるかということをお伝えしております。 If you just talk to the children when you're teaching them, they get tired of that. ただですね、単調なモノトーンの感じで子どもたちに教えていると子どもたちはいつも飽きてしまうんですね。 We like to use puppets. そのために私たちはたくさんの人形を We 使っ like て to いま use す。 fun songs. そして歌を歌います。 We like to use object lessons. そしてさまざまなものを使ってレッスンをいたし We ます。 like to use storytelling. そしてですね、物語を語ります。 We like to use ventriloquism. そしてですね、腹話術ももちろん使います。 We like to do lots of different things to make our teaching about God more interesting to the children. 神のことを子どもたちに教えるためにさまざまな面白い方法を使って子どもたちを飽きさせないようにしております。 So we're here today to try to encourage you about how important it is to teach boys and girls about God. そして私どもは今日皆さんにですね、大人の方々が神がいかに大切であるかということを子どもたちに教えることがどんなに大切かということを汲み取っていただければと感じております。 We need to teach the children while they're young. そして子どもたちに教えるときにはですね、子どもたちがまだ幼い頃から教え始めます。 Children are not too young to have Jesus come in their heart. そしてですね、Children are not too young to have Jesus come in their heart. イエス・キリストがですね、子どもたちのハートにどうやって入ってくるか早すぎるっていうことはないんですね。早ければ早いほどいいわけですね。 I made the decision to follow Jesus when I was only 8 years old. 私はですね、8歳の時に神の道に入ろう、神に従おうというふうに決めました。 And I've never been sorry. そしてこのことについて私は後悔したことがございません。 Some people say that children are the church of tomorrow. ある人々はですね、子どもたちというのは教会に役立つための明日の人材だ、未来の人材だというふうに言う人もいますね。 But we believe that children are the church of today. でも私たちは子どもたちというのは教会を支える今日の今必要な人材だというふうに考えております。 We need to teach them about Jesus Christ while they're young. そして子どもたちがまだ幼いうちにイエス・キリストについて教えることは大変価値があることだと思います。 Thank you for coming today. 本日はご来場いただきまして誠にありがとうございます。 And thank you for giving your time to boys and girls. そしてですね、この貴重なお時間を割いていただきまして、また皆さんがですね、これからいろんなところに入られて子どもたちのためにこういったことを教えていただきたいと感じており We ます。 want all that we do today to be an encouragement to you. 今日私どものこのレクチャーさまざまな活動で皆さんを励ますことができればと思っております。 All right. Next, we're going to do a song called God is So Big. Don't start it yet. He's going to introduce the song. I'm going to go backstage, and we'll point at you when it's time to start. Okay? それではですね、デイルさんちょっとバックステージの方で控えていただきまして、